mais le plus souvent il refusait de s'alimenter. Elle n'avait pas eu le courage de lui demander si lui aussi était prêt de renoncer à leur quête. Soudain, il se fit un mouvement dans la forêt de reptiles endormis. Avec la lenteur des rêves, un serpent mince, d'un vert vif, se libéra d'une torsion et remonta mollement vers le vide. Trop las pour éprouver une véritable curiosité, Shriver et Sessurea échangèrent des regards déconcertés. Les actes des sans-âme étaient absurdes. Il était vain de s'interroger. Shriver ferma les paupières. Puis, de très loin au-dessus d'eux, leur parvinrent les notes étrangement pures d'un chant. Shriver écouta un moment, saisi d'une crainte respectueuse. Les sons étaient justes, la diction parfaite. Ce n'était pas la sonorité flûtée ni le rugissement d'un serpent donnant libre cours à son allégresse, mais la réponse éclatante, triomphante à un appel. Elle rouvrit les yeux. Le chant de la simplicité, déclara Malkin d'une voix rauque, le souffle court. Sessurea roula lentement des yeux pour marquer son assentiment. Les trois serpents se dégagèrent en douceur et montèrent en ondulant pour pointer leur tête dans le vide. Là, dans la clarté d'une lune pleine et toute ronde, le serpent vert chantait, la tête renversée en arrière. Sa lourde crinière pendait lâchement sur son poitrail, sa gueule béait. Claires et douces, les paroles s'élevaient de celui qui avait été muet. Vers après vers, il scandait les paroles précieuses de l'antique complainte des origines. Jadis, les autres auraient repris en chœur le refrain, célébrant à l'unisson l'époque d'un plein plus chaud des poissons migrateurs. À présent, ils étaient sans voix. Ils écoutaient ce don du ciel, mais craignaient de l'interrompre en y participant. Le chanteur était beau dans sa puissance et sa concentration. Il balançait la tête, dilatait puis étirait le poitrail en produisant les notes amples et profondes. Shriver ne regardait pas ses yeux. Ils étaient larges et vides, alors qu'il prêtait sa voix au plus sacré des chants. À ses côtés, Malkin inclinait la tête. Des ondes d'émotion le submergeaient et faisaient luire ses ocelles d'un éclat fugace. Très lentement, sa crinière se déploya sur son poitrail. Son venin, autrefois si abondant et toxique, montait à peine jusqu'aux pointes. Shriver, extasié, en sentit une goutte lui brûler la peau. La nuit était claire, brillante, chaude de promesses. « Épargne tes forces », lui conseilla tristement Sessurea. « Son chant est beau mais sans âme. Nous ne pouvons lui redonner vie. L'effort ne ferait que t'affaiblir davantage. » « Il ne m'appartient pas d'économiser mes forces, » rétorqua Malkin qui ajouta d'un ton morose. « Parfois, je crains qu'il n'y ait plus lieu de les épargner. » Néanmoins, il ne s'approcha pas du serpent vert. Ils restèrent ainsi tous les trois, unis dans l'écoute de cette mélopée envoûtante, mais étrangement séparés de lui, comme si les paroles leur parvenaient d'un lointain passé, d'une époque à jamais abolie. Le regard fixé sur la lune, la tête oscillant avec grâce au rythme de son chant, le serpent vert répéta le refrain 3 fois comme il était prescrit. À la dernière note, qu'il tint haute et pure, Shriver s'aperçut que d'autres serpents les avaient rejoints. La plupart regardaient autour d'eux comme s'ils s'attendaient à découvrir une source de nourriture. Le pourvoyeur avait continué sa progression de nuit comme il le faisait toujours. Sa masse ne déformait pas l'horizon. Demain, ils le suivraient tous à son odeur flottant dans le plein. Il était facile à rattraper. En l'absence du pourvoyeur, ils reportèrent les yeux sur le serpent vert. Figé dans la posture qu'il avait adoptée, il contemplait la lune. Dans un dernier souffle, il exhala cette ultime note. Puis, seul prolongement possible du chant, le silence les engloutit. À cet instant précis, Shriver perçut une très subtile modification qui s'opérait dans le groupe. Certains serpents semblaient désorientés, comme s'ils tâchaient de se rappeler quelque chose.
Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.